Yoo, ɲiŋ mu tuuboo le ti. N baadiŋolu, ka tuubi ka taa Ala kaŋ kuuɲandiŋ ne mu. Annabiyomoolu tuubita, Adama alayhi wa ala nabiyyina afdali salati wa atammi taslim, miŋ mu mooyaa suŋo ti, miŋ mu mooyaa bonsoŋo ti. Kuu keta a bulu miŋ maŋ ɲaŋ ke la, Ala ka a kara miŋ kaŋ a ye a ke. Ntolu bee tu, m bee mu junubelaalu ti, komiŋ ŋa wo saawandi ɲaamiŋ. Kiilaa ye wo fo ko Ala ye a fo fil hadith al qudsi, ya ibadi innakum tudhnibuna bil layli wan nahar. N na joŋolu, atolu be junuboo ke kaŋ ne suutoo niŋ tiloo la. Mansa duŋ te keeriŋ miŋ ka junuboo kafari niŋ a nte nte Ala nte, fastaghfiruni aghfir lakum. Ali kafaroo ɲini nte Ala bulu, i si a je n se yamfa ali ma. Woto m bee le ka junuboo ke. Moo bee le ka junuboo ke. Niŋ i ko moo junubentuŋo ti, wo kana ke bala kasi ti. Niŋ i ko i ye tuubi ka taa Ala kaŋ, wo nte tana ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka tuubi ka taa Ala kaŋ ko wo sababu Adama, meŋ mu moo foloo ti, a ye junuboo baara. Yiroo miŋ a ye a domo, Ala ko a ye le kana yiroo ɲiŋ maa, kana kata a la. Biriŋ Ala ye a dundi aljanna kono, a ye neemoo bee yitandi a la, ka a yitandi a la ko jaŋ mu i ye a la ti. Feŋ wo feŋ diyaata i ye a kono, a bee domo. Feŋ wo feŋ maŋ diyaa i ye a kono, a bee maa. Bari ɲiŋ yiroo miŋ ɲaa be a la, kana ɲiŋ yiroo maa. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ala ko i niŋ i la nomoɲoo kana sutiyaa ɲiŋ yiroo la. Yiroo miŋ mu ntolu la jaŋ maa yiroo too loŋ de. Bari yiroo le miŋ mu yiri kiliŋ ti yiroolu kono aljanna kono, ate mu kiliŋ ne ti yiri jamaa jamaalu kono aljanna kono. Ala ko Adama ye ko kana ɲiŋ yiroo wo domo i niŋ i la nomoɲoo. Niŋ ali ye a maa, a be ke la kasi le ti. Wala taqraba hadhihi shajara. Ali kana kata ɲiŋ yiriŋ. Fatakuna min adh-dhalimin. Ali fuloo si ke fantooɲeelaa, junube kuu kelaa bee mu fantooɲeelaa. Baawo i ka miŋ ke, i ka i faŋo ne toora a la, i buka Ala toora a la. Aduŋ i ka miŋ ke, i ka i faŋo ne tooɲee, i buka Ala tooɲee. Ala ko, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. I maŋ nte tooɲee la kuu kuruŋ baaroo la. I ka i faŋo ne tooɲee, i buka Ala tooɲee jalla wa ala. Adama naata wo yiroo ɲiŋ domo, biriŋ a ye a domo, Ala naata tuuboo bundaa yele a ye subhanahu wa taala, baawo Ala le tuuboo bundaa bee yeleriŋ junube kuu kelaa bee le cew. Ɲiŋ kamma i si i faŋ seyi, ɲiŋ kamma i si i faŋ murundi Ala kaŋ. A ko, rabbana zalamna anfusana, Maari Ala, ntolu de ŋa n faŋ tooɲee ne niŋ n na nomoɲoo, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, niŋ i maŋ hiina n na, i ye yamfa n ma, lanakunanna min al-khasirin, ntolu be bula la bono joŋolu le kono. Ɲiŋ mu Adama le ti. Annabiyomoolu jamaa baa tarata wo le ɲaama. Nabiyullahi Yunus alayhi wa ala nabiyyina afdali salati wa atammi taslim. A ko Ala ye ko, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Batu mansa tooɲaa te keeriŋ miŋ jarita ka batu. Seneyaa be ite Ala Maari, nte mu fantooɲeelaa le ti, m maŋ a ke kuu. Ala ko, fastajabna lahu, ŋa n dankuŋ a la tuma meŋ a ye a faŋ seyi, fanajjaynahu min al-gham, ŋa a tanka detoo la a be miŋ kono, wa kadhalika nunjil mu'minin. Liimaaniyaa moolu fanalu be wo le ɲaama, niŋ i ye i daa lawusi nte Ala ye, i ye i faŋ seyi n ma, m be yamfa la i ma wo le ɲaama. Woto ali ŋa tuubi noo Ala kaŋ, ŋa n faŋ seyi. Moo kana kaawaa i la junuboo la waroo la. Moo kana kaawaa i la kuu kuruŋo la siyaa la. I faŋ seyi Ala kaŋ doroŋ, miŋ ka junuboolu bee kafari, a moyaa be miŋ fo kaŋ a la kitaabu baa kono. Qul, kiilaa a fo n na joŋolu ye ko, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim. Atolu n na joŋolu, m be atolu le ma, atolu minnu ye danna tamboo ke ali faŋo la kuwo to kuu jowo baaroo la. La taqnatu min rahmatillah. Ali kana jikilatee Ala la hiinoo la. Ala la hiinoo kenoo fanuta. Ala ko, wa rahmati wasi'at kulla shay. N na hiinoo, n na balafaa, wo le konoo fanuta, konoo fanuriŋo bee ti. La taqnatu min rahmatillah. Ali kana jikilatee ka a fo ntolu te kunna Ala la neemoo kono. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ala ka junuboo bee le kafari. A warata i ɲaa koto ɲaa wo ɲaa, Ala ka a bee le kafari. Woto ali ŋa n faŋ seyi Ala kaŋ, ŋa tuuboo la sartoolu timmandi, miŋ be n niŋ Ala teema, miŋ be n niŋ siiɲoolu teema, miŋ be n niŋ baadiŋolu teema, miŋ be n niŋ beeyaŋolu teema, miŋ be n niŋ feŋo bee teema. Nene kana n foɲo istigfaaroo la. Ŋa tu Ala kafari ɲinindiŋ doroŋ, ŋa tu a buloo soto. Siiɲaa jaŋ le, Qur'aanoo kono yaamaroo naata ko ntolu ɲanta ka n faŋ seyi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Siiɲaa jaŋ le a siyaata. Woto ka i faŋ seyi Ala kaŋ, ka Ala buloo seyi, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaŋ na ke la siiɲaa jamaa. Keebaa ɲiŋ ye a yitandi ko mukallafoo ɲaŋ na tu la tuubi la le, komi ŋa wo koyindi ɲaamiŋ. A ye sartoolu fanaŋ naati, miŋ mu tuuboo sartoolu ti. Ŋa yitandiroo ke annabiyomoolu la tuuboo la. Ŋa Adama taa naati misaaloo ti aniŋ Nabiyullahi Yunus alayhi wa ala nabiyyina afdali salati wa atammi taslim. Ŋa kiilaa faŋo la tuuboo naati ko kiilaa tarata ka a fo ko nte ka tuubi ka n faŋ seyi Ala kaŋ tili wo tili meŋ siiɲaa 70 sii. Kiilaa la duŋ fisiyaata moolu bee ti. N be naatindiroo ke la moo koteŋolu la minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ seyi, doolu mu musicienolu le ti, doolu mu cakoolu le ti, jeenelaalu le mu i ti, doolu mu sunkaɲolu le ti. A faamu le, doolu bi jee to, wolu ye moo miŋ faa, moo maŋ a daŋ noo. Kee ndiŋo miŋ ye a loŋ a naata fi Sahih al-Bukhari, miŋ ye moo 100 bee faa, naata tuubi janniŋ faa ka baara kiliŋ baara, Ala ye a la junuboo bee kafari subhanahu wa ta'ala. Saahiboolu tuubita, Ka'b ibn Malik, miŋ ye a loŋ ko a la tuubita, laqad taba Allahu ala nabi, wala, yaani, komi fo aayoo banta daamiŋ. Woto tuuboo mu kuu le ti miŋ ɲanta. Hani niŋ i ko i ye tuubi, wo maŋ a yitandi ko ite mu kaafiri le ti. A faamu le. Tuuboo mu moo bee kuu le ti. Kaafiroolu ɲanta bo la ka bo kaafiriyaa to ka naa musilimeyaa kono. Niŋ i be musilimeyaa kono faŋo, i ɲanta tu la tuubi la le. Woto babu tawbati babun muhimmun wa babun azimun jiddan jiddan. Komi musilimoo ɲanta tuubi la, a ɲanta tu la a faŋ seyi la Ala kaŋ tabaraka wa taala. Keebaa ɲiŋ naata tenteŋ tuuboo bundaa la ko, wa yajibu alayhi, ɲiŋ mu waajiboo ti mukallafoo kaŋ, hifzu lisanihi, ka a neŋo tanka, min alfahsha'i, kuma ɲawundiŋ foo la, moo kumoo aniŋ moo fayindi ɲoo kaŋ, i neŋo tankandi wolu ma, nendiri jowolu, kaafiriyaa kuma foolu, i daa seneyandi wolu la, moolu la ŋayiboolu saato, i neŋo tankandi a la. Wal kalami alqabihi, aniŋ kuma jowolu, wa aymani talaqi, aniŋ musu bula kaloo, ka tu i kali la doroŋ, wa intihari almuslim, aniŋ ka musilimoo dooyaa, wa ihanatihi, aniŋ ka a beku, ka a je mondiŋo ti, wa sabbihi, aniŋ ka a neŋ. Wa takhwifihi, aniŋ ka a silandi, fi ghayri haqqin shar'iyyin, a maŋ ke sariyo la yaamari kaŋ ti, suka la landiri kaŋ ti. Niŋ n ko jaŋ hifzu lisanihi, wo lemu ka i neŋo tanka, neŋo mu jooraŋo le ti miŋ ye a loŋ ko moo si kuu jamaa soto noo a la, Ala yaa jalla wa ala. Niŋ tuma miŋ na a ka Qur'aanoo karaŋ a la, niŋ tuma miŋ na a ka moolu karandi a la, niŋ tuma miŋ na a ka Ala too finkuŋ a la, niŋ tuma miŋ na a ka moolu teemoo dadaa a la, niŋ tuma miŋ na a ka kuma ɲimmaa fo moolu ye miŋ be moolu seewondi la, minnu jarita ka i seewondi. Ɲiŋ bee mu kuu ɲimmaalu le ti, aniŋ dookuu jamaalu min a'mali al-lisan, neŋo la dookuuraŋolu le mu ti. A si ke noo fanaŋ a ye a sii dimbaa kono, niŋ tuma miŋ na a ka moolu tiɲaa a la, niŋ tuma miŋ na a ka moolu fayindi ɲoo kaŋ a la, niŋ tuma miŋ na a ka a daa la wosii kaburoolu ye a neŋo la, ka a yitandi ko nte biriŋ n jiita karaŋo la n maŋ dookuu soto, n diŋ sunkutoo meŋ ta a maŋ kee soto, ka a la haajoolu dantee kaburoolu ye, aniŋ ka taa jalaŋo fanaŋ. Baawo n na musilime kundaa to moolu be keeriŋ ne minnu ye a loŋ ko niŋ kuu be kuu to laata i kaŋ, i ka ɲiŋ ne fo nte danna jaŋ, nte danna mooroolu wolu ye a ko. Ɲiŋ kuŋ fo n si a samba jalaŋo to musilimoolu, musilimoolu. Wo kumakaŋolu ka fo neŋolu le la. Wo le ye a tinna neŋo ɲiŋ, jooraŋo hadamadiŋ suufoolu bee ka a fo ate le ko bituŋ n be i bulu, niŋ i kanata n fanalu kanata, niŋ i maŋ kana bituŋ n maŋ kana. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a ye Muaz kii, a ko a ye ko i si hakkili tu i neŋo to. A ye a neŋo bondi, a ko a ye i si hakkili tu, a ko a ye ko, a inna la mu'akhadhuna bima naqul. Kiilaa, muna ntolu mu muta moolu le ti, i be n muta la kuu la n neŋo la kumakaŋo saabu la? Kiilaa ko a ye ko, thaqilatka ummuk. I baa foota i la, i baa bonota i la, i keta kilondiŋo ti, miŋ faa naa baa faata. Wa hal yukabbu nnasu fi nnari ala manakhirihim. Fo feŋ ne be keeriŋ baaroolu to miŋ ka moolu kopa i niŋ suloo kaŋ jahannama kono, illa min hasaidi alsinatihim, fo i neŋolu la katoo kuwolu saabu la, i neŋolu ka kumoolu miŋ fo. Woto neŋo ɲiŋ, musilimoo ɲaŋ na i hakkili tu la a to baake, a kana i maariyo bulandi baradaa. Neŋo duŋ kulta, i hakkili tu i neŋo to, wo le ye a tinna a ko yajibu alayhi hifzu lisani, a ɲaŋ na ka a neŋo tanka. Kiilaa ko a ye ko alayka bi hadha, i si hakkili tu ɲiŋ to. Keebaa ye a fo rahimahullah, a ko ihdhar lisanaka ayyuha al-insanu, la yaldaghannaka innahu thu'banu. I hakkili tu i neŋo to, ite hadamadiŋo, a kana i kiŋ saalamaa ti. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu shuj'an. Moo jaŋ le be kaburoo kono, feŋ maŋ i sii wo kaburoo ɲiŋ kono, niŋ a maŋ ke i neŋolu la kumakaŋo ti. Hadamadiŋo bee mu boyilaa le ti kumakaŋo bundaa la, bari moo si a kata niŋ i boyita i ye i faŋ seyi, moo si a kata fanaŋ i ye i hakilitu baake. Ɲiŋ kamma i la boyoo si dooyaa. Alamaa Ala ye i taranfee, a ye n faasaa, a ye n ke moolu ti minnu be i neŋo kanta la. Moo si i neŋo tanka minal fahsha'i, kuma ɲawundiŋ foo, kuma ɲawundiŋo siyaata de, aduŋ kuma ɲimmaa fanaŋ siyaata. Niŋ kuma ɲimmaa fee maŋ baŋ, moo maŋ ɲaŋ sawuŋ na ka taa kuma juwoo fee wo to. Hani moolu ye i diyaamu ɲaato, Ala ko, qulu linnasi husna. I si ɲimmaa fo moolu ye, i ka naa joomaa fo le. I si kuma laakuu moolu ye, i ka naa laakuubaliyaa moolu ye. Kawandilaalu to baŋ, aniŋ kawandilaalu to. Moolu bee lemu teŋ. Baawo sariyaŋo le ka diyaamu, miŋ ka a fo, wo ka a sindi le. Sariyaŋo duŋ ka miŋ fo, a ka diyaamu moolu bee le. Aduŋ waatoo miŋ fo, wo ka a sindi. A fanaŋ soŋo be wo soŋo kono, aduŋ sika ti jee ko a soŋo be wo soŋo ɲiŋ kono le. Ate daa la musilimoo ye ka ɲoŋ doo musilimoo ka a beku ka a dooyaa. Niŋ tuma miŋ na m bee mu musilimoolu ti, ka naa a fo n ye ko atolu mu n na joŋ kundankoolu le ti, katu juturiŋ na, aduŋ m bee mu musilimoolu ti, walla ɲinnu mu ɲamaaloolu le ti. Walla, ɲiŋ kamma doroŋ ko n naata le, n ko n lafita i diŋolu la, a fo n ye ko n te a dii la i la doroŋ, bari kana a fo, hani fo ite joŋo, n te n diŋo dii la, hani, kana wo fo a ye. Hani fo ite ɲamaaloo, n te n diŋo dii la, hani, kana wo fo a ye. Atolu mu n na fonkoolu le ti, n na luntaŋolu ne mu, doo bi jee kumoo ɲiŋ, wo nte kasi ti faŋ, bari moo doolu ka a fo moolu ye ɲiŋ kamma, ka i jindi, i kana palaasi soto noo, i kana buuɲaa soto noo, walla ɲiŋ mu n na taaliboolu le ti, ɲiŋ kamma a kana buuɲaa soto noo. Muŋ na moo le ke moo la luntaŋo ti, wo mu tana le ti baŋ? Kiilaa mu luntaŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam, a tarata Madina luntaŋyaa la le. I ye a faamu? Moo le ke moo la taaliboo ti, wo mu kasi le ti baŋ? Miŋ ka a fo i ko ite mu n na taaliboo le ti, a fanaŋ karanta moolu bulu. Moolu ye ɲoo karandi le. Bari ka moo je taaliboo ti fo fasaroo ye ke joyiyandiroo ti, walla niŋ ntolu be daa wo daa, ate maŋ ɲaŋ buuɲaa soto la, walla niŋ moo faa karandi, fo kaabiloo, i la kaabiloo be daŋ na daameŋ to, ite la maroolu le mu wolu ti, wolu maŋ ɲaŋ buuɲaa soto la ite ɲaa la. Wallahi, wolu mu miiroolu le ti minnu ye a loŋ ko i sutiyaata Yahuudoolu le la miiroo la ka tambi musilimoolu la miiroo la. Woto niŋ wo be musilimoo miŋ bulu, i ɲanta ka wo joloŋ, kana jutu moolu la. Wo le ye a tinna kiilaa sallam miŋ ka wo faŋo be sa bo waroo la, kiilaa ko, biriŋ a ɲininkaa waroo la ko, batarul haqqi wa ghamtun nas. Ka tooɲaa nakara aniŋ ka jutu moolu la. Niŋ i ka jutu moolu la, i ka a je ite yeloo mu yele doo le ti, moolu yeloo nte wo yeloo ti. Ali bee maŋ bo meŋ be Adama bala, wo tembo i si a je i jutu i la. Miŋ ɲaŋ na moo jutundi la moo la, wo le mu a jikoo ti. Hani niŋ a tara a dambewo mu annabiyomoolu dambewo le ti. Niŋ a jikoo mu jeenoo le ti, a jikoo mu fulankafoo le ti, a jikoo mu bidambaaroo le ti, a jikoo mu jikoo kuruŋolu le ti miŋ kitaaboo niŋ sunnoo maŋ soŋ i la, wo tembo wo maario be ke la jutu na moo ti, a be daa la moo ye i daa baa la kuwo to, i ye jutu a la, i ye ɲaŋ a la, a ye ke moo sunkandiŋ ti i ɲaa koto. Kantu a jikoo sunkanta, a be sunkaŋ. Amma niŋ moo a daa jikoo kamalta, hani a keta moo jumaa le diŋ ti miŋ ye a loŋ ko kaafiroo le mu wo ti, bari ate maŋ ke wo ti, i ɲanta le i ye a buuɲaa, i ye musilimeyaa hakoo ɲiŋ, i ye a seyindi a ma. I maŋ ɲaŋ ka musilimoo neŋ. Kiilaa ko sibabul muslimi fusuqun. Ka musilimoo neŋ wo mu faasikiyaa le. I maŋ ɲaŋ na ka a silandi, i ka a silandi muŋ ne la? Ka a kijatendi muŋ ne la? Kana a silandi. I ye a faamu? Ɲinnu bee mu kuulu le ti i maŋ ɲaŋ ke la buray ite daa la fanaŋ. Biriŋ a ye neŋo fo, neŋo garaawuta baake. Komi moo si dimbaa soto noo a la ɲaamiŋ, a si aljanna soto noo a la wo le ɲaamiŋ ka Qur'aanoo karaŋ, kaatu Ala toofinkoo na kiilaa ko, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. I neŋo nene kana i foɲo ɲekindiŋ Ala toofinkoo na, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ala toofinkoolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ko al adhkarul mutlaqa. A be pancaŋ bula la, i be motoo kono baŋ, i be avion kono baŋ, i be plane kono baŋ, i be kuluŋ kono baŋ, i be siŋ kaŋ baŋ, i to Ala toofinkoo na subhanahu tabaraka wa taala. Ala too nene kana bo i neŋo kaŋ aniŋ i sondomoo kono. Neŋo na dookuwo le mu wo fanaŋ ti. Woto i neŋo dookundi, woto i ye fata kuma koteŋolu ma. Bari a ye bandi neŋo na kuwo la ko, wa yajibu alayhi hifdhu basari. Ɲiŋ mu waajiboo le ti mukallafoo kaŋ, ka a ɲaa fanaŋ tanka, ka i ɲaa tanka. Naam, wo mu waajiboo le ti i kaŋ puru i ye i ɲaa fanaŋ, i ye a tanka. I kana feŋ jiibee i ɲaa la miŋ maŋ ɲaŋ je la. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la sariyaŋo to, ɲiŋ bi jee, niŋ i be duŋ na moolu la buŋ kono, duɲɲaa le be a la, aniŋ moolu ziyaare waati le be a la, niŋ i naata i ka dende buŋ bundaa kooma ko, assalamu alaykum. Fo siiɲaa saba, kiilaa ko, fa in udhina laka wa illa farji'. Niŋ i duɲata i la duŋ la i se duŋ, bari kana moolu la ridoo wulindi ko assalamu alaykum. Niŋ i ɲaa taata beŋ ŋa i be fee jee, niŋ i funtita i ye wo taa, i neŋo miŋ bota a la kuwo to, wo ye taa wo saata moolu ye. Nte taata kaari ye a la, bari n ɲaa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne je, kaari la kuwo. Wo maŋ ɲaŋ. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, a la diinoo to moo miŋ ye wo ke, i ɲanta ka niŋ buntiyo ye a ɲaatee, tana wo tana maŋ tara, moo maŋ ɲaŋ a samba la police, moo maŋ ɲaŋ a samba la court, moo maŋ ɲaŋ a jalakasi ti, kaatu ɲiŋ ye miŋ ke a maŋ a ke kuŋ. A ɲaameŋ a ka moolu ŋayibu je le, saama niŋ a ɲaa kiliŋo tee, saama a la wo ɲaa kiliŋo miŋ tuta a bulu, ate moolu la buŋ kono fele la koteŋ. Naam. Wa yajibu alayhi, ɲiŋ mu a kaŋ waajiboo ti, hifzu basarihi, ka a ɲaa tanka, mina nnazari ila alharam, haraamu kuwolu feloo la. Kabiriŋ internetoo to, kabiriŋ televisionoo to, kabiriŋ videolu to, i kana kuu jiibee ɲaa la miŋ haraam. Niŋ i ka a jiibee, tuubi ka taa Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. Ɲaa ɲiŋ, a niŋ sondomoo be cokiriŋ ɲoo la. I ka minnu je ɲaa la, yan'akisu ala alqalb, wo le mu a ka a nootu sondomoo bala le. Niŋ wo meeta, niŋ feŋ kuruŋolu le mu, a be sondomoo batandi la, a be kuu jawolu ke la i ɲaa koto ɲimmaa ti, ɲimmaa be ke la i ɲaa koto jawumaa ti. Aduŋ kibaarolu ye, moolu ye ɲiŋ fo, miŋ moolu fembaa, Alamaa Ala ye m bee sutura, video clubolu to, i ka feŋolu jiibee jee miŋ maŋ ɲaŋ je la, aniŋ moolu la buŋ kono televisionolu be i bulu, videolu be jee, i ka feŋ doolu jiibee jee miŋ maŋ ɲaŋ je la. Ɲiŋ internet café, moolu ka taa jee, i buka feŋ wo feŋ jiibee fo kuu jawolu minnu ye a loŋ i haraamuta, i maŋ ɲaŋ ka je. Ali ŋa tuubi nnu ka taa Ala kaŋ, ŋa fota wo feŋolu jiibee la. Wo le ye a tinna Kiilaa alayhi salaam, Ala neema te a ma, a niŋ a mantoo ma, ko niŋ moo ɲaa ye ɲiŋ feŋ jawolu je, niŋ a ye salijiyo muta, a ɲaa ye meŋ je, salijiyo ka wolu bee kuu a ɲaa bala le. Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari. Wo le ye a tinna musilimoo, a ɲanta tu la salijiyo muta la. Kiilaa ye a yitandi ko moo buka salijiyo kanta fo liimaaniyaamoo. Woto ali ŋa n teesi nnu saliji mutoo la. Baawo ntolu be jamaanoo miŋ to, internet jamaanoo, video jamaanoo, musu bala kenseŋolu la funtoo jamaanoo, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat. Ntolu be jamaanoo miŋ to, moolu ɲaŋ na a kata la i ye salijiyo mutoo siyandi. Ɲiŋ kamma salijiyo si junuboolu tutu i maariyo ɲaa bala. Ko Kiilaa ye wo fo ɲaamiŋ, sallallahu alaihi wasallam. Moo si a kata fanaŋ i ye i ɲaa muta. Ala ye wo fo, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Kiilaa a fo liimaaniyaa moolu ye i ɲaa muta. Wa yahfazu furujahum, i ye i ɲaalu tanka. Baawo ɲaa ka miŋ je, wo le ka jusoo bo. Niŋ a ye jusoo bo doroŋ i ka lafi kuu doo la. Wo le ye a tinna suukulaalaa ye a fo, Ahmed Shawki Bak, a ko, fa nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Fa nadra, i ka musoo je le foloo. Fa ibtisama, i ye i faŋ muyindi a fee, niŋ ali bee mu kalabantee ti, ali ye muyi ɲoo fee. Fa salamu, ɲoo kontoŋo ye bula ali teema. Salamu aleykum faŋo teŋ de. How are you? Good evening. Ça va? Et les activités? Wo kontoŋ siifaalu si duŋ ali teema. Fa maw'idun, ali si waatoo fo, ali be beŋ na daameŋ. Fa kalamun, diyaamoo si bula ali teema. Fa maw'idun, ali si beŋ dulaa fo. Fa liqa'u, i si a je kuu si duŋ noo ali teema. Alamaa Ala ye n tanka seyitaani ma. Woto moo si a kata i ye i ɲaa tanka. Niŋ i ye a je Ala ko, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ɲaa niŋ jusoo la boo, aniŋ ɲaatoo la sooloo, kuu jawoo kewo la, walla ka tara ɲoo bala. A be wo le ɲaama Kiilaa, Ala ko a ye, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna. I si a fo liimaaniyaa moo musoolu fanalu ye i ɲaa muta, i kana i ɲaalu wandi kewolu kaŋ. Woto wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ kummaayaata baake. Ɲaa la jeeroo karoo la, ŋa ɲiŋ miŋ fo jee to, a maŋ ke ko wo dammaa le ɲanta fo la, bari waatoo keeɲaa kamma, i ka a tandi n na ko waatoo maŋ siyaa, moo maŋ ɲaŋ na wo ke la. Wa la yahillu lahu an yanzura ila muslimin, a te daa la moo ye i ɲondoo musilimoo fele, bi nazratin, feleri la, tu'dhihi, miŋ be ke la a ŋayiberaŋo ti, jutunnari feleroo. Ka a yitandi ko i be jutura la, i be ɲemboriŋ a la le. Musilimoo, komi ŋa wo saawandi ɲaamiŋ, wo te daa la, illa an yakuna fasiqan, fo niŋ a keta faasikoo ti. Faasikoo, a te daa la moo ye wo, i ka jutu a la le, i ye i ɲembu a la, komi ŋa wo saawandi ɲaamiŋ, fa yajibu hijranuhu, i ɲaŋ na i daa lakuntu la wo la, i maŋ ɲaŋ na ka i daa bula a la kuwo to, a fili jee, kaatu faasikoo le mu a ti, jutu a la. Babul hajr, ntolu la diinoo kono, wo bi jee le, moo doolu bi jee fo ka i daa bo wolu la kuwo to. A faamu le, moo kuruŋolu minnu ye a loŋ ko kuruŋyaa mu i jikoo ti, ka i daa bo i la kuwo to le, Ala ko, wa a'rid anil jahilin, i si i daa bo kalamutabalolu la kuwo to. Yoo, niŋ n futata jaŋ to, n be n na walaa loo la jaŋ ne bii, insha Allahu taala. Doo baa to niŋ Ala ye n juntoo bula, n be muru la naŋ n na baadiŋolu kaŋ, ka tenteŋ ɲiŋ kitaaboo fasaroo la, n semboo daŋo na, aniŋ n na londoo daŋo na. N be Ala daani nafaa si lafaa londoo la, a ye n na junuboolu kafari, a ye hina n na, a ye balafaa n ye, a ye n baluu musilimeyaa kaŋ, a ye n faa kaŋ. N na baadiŋolu minnu fanalu ka programoo ɲiŋ nooma, i ka a lamoyi fo Ala si kayira ke n niŋ i muumee ye kewu. N na baadiŋ maa miŋ keta Muhammad Ba ti, miŋ fanaŋ ka Programoo ɲinta ɲiŋ kamma a si futa noo musilime jamaalu ma duniyaa dinkiraa jamaalu to. N be Ala daani la fo Ala si a so siimaayaa la niŋ jaata kendeyaa, Ala si baraka ke a faŋo to, a niŋ a la dimbaayaalu to. N be Ala daani la bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, n na baadiŋolu minnu ye programoo ɲiŋ topoto, Ala si kayira ke i muumee ye kew. N be Ala daani la n na bankoo miŋ be a kaŋ, Ala si a faa kayiroo la, Ala si tenkuŋ aniŋ maafaa sabatindi jee to, a si neemoo niŋ hiinoo jindi n kaŋ, n na saawantewo la, a ye i la kaburoolu sumaa, a ye i laajaŋolu sooneyaa, a ye i so aljanna la. Niŋ n futata jaŋ to, n be a fo la baadiŋolu bee ye, niŋ kuma fota miŋ maŋ laa ko, wo mu jonyaa naasoo le ti, niŋ kuma fanaŋ fota miŋ timmata, wo mu Ala la maakoyiroo le ti, aniŋ a la faasaaroo. N be n na sembontaŋyaa yitandi la, aniŋ n na londintaŋyaa, aniŋ n na jonyaa, ka n na kuwo bee murundi ate Ala kaŋ, ka baadiŋolu bee tentu, ka a fo i ye siiɲaa koteŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali baadimmaa lem, ali kafuɲoomaa miŋ ye ali kanu Ala kaŋ, Omar Faba Jite. Ali abaraka, ali maŋ kafu la siiɲaa.